Gumdrop Gum fait boum boum boum. Il a rebondi sur la souche de bonbon. Il passa à travers le sirop tout épais. Puis il se reva d'un bond et donna un coup de pied puissant. Les sucettes tournaient, tournaient. Et à l'intérieur les Jelly Beans applaudissaient. Chaque coup était comme un fracas, chaque rebond était comme un rugissement. Giggle. Le sol en chocolat a commencé à sauter. Il atterrit doucement dans un amas guimauve. Puis il cria fort, top, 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 sans comme une sucette. Dans le pays des bonbons où les rêves en vol, un petit bonbon avec un cœur d'or. Il aimait sauter, il aimait danser. Avec chaque rebond, une nouvelle chance. Les arbres étaient faits de sucettes géantes. Les rivières coulaient de chocolat fondant. Les nuages étaient des guimauves douces et légères. Et le soleil brillait sans aucune barrière. Gumdrop Jump avec son sourire éclatant faisait rire tous les enfants. Il leur apprenait à compter, à chanter et à toujours s'amuser sans jamais s'arrêter. Alors rejoignez Gumdrop Jump dans ce monde sucré où chaque jour est une fête d'une douce mélodie. Sautez dans ce tornado où mélodie magique, où tout est divin. La boîte gonflable fait tic-tac et balance. La boîte gonflable fait tic-tac, balance. La musique coule des boucles brillantes. Le haut élastique saute et tourne. Le clown apparaît avec un sourire effronté. Les rythmes et des tambours et des engrenages résonnent, semblent jouer, dansant aux couleurs vives. Les boutons cliquent avec des saccades stupides. Les petits pieds tapent. Les rythmes tournent comme une horloge magique. Des chansons jaillissent de quartiers secrets. La boîte gonflable fait tic-tac et balance. Profiter de l'occasion pour débrouiller, tourner et puis revolter dans une transe arc-en-ciel. Il a dessiné les boucles sur du papier blanc et peint le monde avec des couleurs vives. Renonce à profiter de l'occasion pour gribouiller, tourner et puis revolter dans une transe appâtant. Chaque ligne bougeait, bougeait, sautait et brillait, jusqu'à ce que la remplisse le ciel de haut en bas. Oh, quel gribouillis et quel dehors. Renonce à profiter de l'occasion pour gribouiller, tourner et puis revolter dans une transe appâtant. Chaque ligne bougeait, bougeait, sautait et brillait, jusqu'à ce que la remplisse le ciel de haut en bas. Oh, quel gribouillis et quelle danse. La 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 la. Les pépites de chocolat tournoyèrent un peu. Il atterrit parfaitement sans glisser. Il roula sur la plaque à biscuits. Puis il s'est remis au jeu sur glace. De sucrerie, la pâte se retourna. Recommence, encouragea Muffinkin.
Chip s'inclina profondément puis sauta très haut, presque au paradis des biscuits. Avec des paillettes colorées et un glaçage dégoulinant, il s'est retourné pour camérer sur Merlé pour faire de machette pépites de chocolat. Hooray for chocolate chip! Les pépites de chocolat tournoyèrent un peu. Il atterrit parfaitement, sans glisser. Il roula sur la plaque à biscuits. Puis il s'est remis au jeu sur glace. Le sucrerie, la pâte se retourna. Recommence, encouragea Muffinkin. Chip s'inclina profondément puis sauta très haut, presque au paradis des biscuits. Avec des paillettes colorées et un glaçage dégoulinant, il s'est retourné pour camérer sur Merlé pour faire de machette pépites de chocolat. Le chapeau de Teddy tombe à plat, à plat, à plat, juste à côté du chat endormi. Il s'éloigna dans la brise du matin et il s'est emmené dans les feuilles. L'ours en peluche le poursuivit avec une patte douce à travers des champs d'herbe immaculés. Il le trouva près d'un champ de marguerites, harpe pliée mais convient toujours. Il a secoué et l'a réutilisé avec un sourire si chaleureux, on se sentit exclu. Plat, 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 mince tout. Cherry Drap se vole de pop pop top. Il roule si vite qu'il n'y a aucun moyen de l'arrêter. Il saute trop haut puis se déplace rapidement. Faire de la musique, des douceurs sonores. Il tourbillonne dans l'air avec une joie fruitée. Et il brille si fort que tout le monde peut l'entendre. Le soda commence à chanter. Pop pop top, Fizzing and buzzing, what a wonderful day. sur la crête, une dernière claque. Désiré, brillamment d'un rire retentissant. Toc, toc, chiuso falente, jamais. Cherry Drap se vole de pop pop top. Il roule si vite qu'il n'y a aucun moyen de l'arrêter. Il saute trop haut puis se déplace rapidement. Faire de la musique, des douceurs sonores. Il tourbillonne dans l'air avec une joie fruitée. Et il brille si fort que tout le monde peut l'entendre. Le soda commence à chanter. Pop pop top, jolie bague scintillant. Atterrit sur la crème, une dernière claque. Puis il rit brillamment d'un rire retentissant. Toc toc, Fizzing and buzzing, what a wonderful day. Une douce pluie blanche tue de pop quand tombe, se distingue brillamment dans la lumière du matin. Il saute dans les airs puis retombe de joie, faire apparaître des nuages de joie. Atterrit dans des vols avec un son huileux et saute du sol. Chaque grain chante une mélodie claire sous la lune d'argent. Apparaît et saute à travers la vitre et puis ça passe un doux refrain. Il pleut à nouveau du pop-corn. Les grains de maïs éclatent, un spectacle à voir. Petit nuage blanc léger et sans souci. Il
Chaque éclat est une petite étincelle de jeu. Dans les mains des enfants, ils sont un délice, un festin croustillant, un doux sacrifice. Leur parfum remplit l'air, une douce odeur, un moment de bonheur sans aucune erreur. Que la